Posachedwapa tikuonesani mmene Alfred Kangata amene ali Vice President wa chipani cha DPP ku chigawo cha pakati anafikira lero lino mu mzinda wa Lilongwe komanso kwa chisapo kumene amachitisa msonkhano, ndipo akatha pamenepo tikuonesanisoni pemphero limene linapempheredwa ku msonkhano umenewu, ndipo tikuonesanisoni ma speech a akuluakulu ena a chipani cha DPP amene adayankhulidwa ku msonkhano lero lino mu mzinda wa Lilongwe. Takhala ndipompo ndipo mumvesere mwachidwi. Alfred Kangata komanso anthu ndiona ambotuluka ano tsopano bwalola ambodzaza iyi amba kutuluka anthu ena amakhala kuti amawaperekeza amakadikira kunseuko samangobwera mlendo olemekezeka pa msonkhano ayi pamakhala achinyamata atamakaima kumseuko akumadikirira nkumabwera nawo. Nde anthu ena amene afika ndomwe analondola ndithu kwatenga galimoto azomwe akwera Kangata amene aliso mwini wa msonkhano umenewu. Ndithu galimoto ija yankhokwe imene kuzunguliranso pa bwalo lino ndiye muli anyamata njinga za moto zamphamvu akuzunguliranso nawo pa bwalo lino. mchithunzi manumo chakutali uko Alfred Kangata khala ngati akwera ndithu pamtunda kuti adzioneka bwinobwino. Ndithu Brian iwo kukhala mwini msonkhano umenewu sakuyenera kukhala galimoto nkubisala, chifukwa anthu akuyenekera awaone akuchoka pomweko akuyenekera adziwe kuti kodi mwini msonkhano umenewu ndi ndani. Sakuyenera kukhala galimoto zitsekera. Ndi Vice President wachinyamata kwambiri. Ndithu ndi Vice President wachinyamata kwambiri, chifukwa tikayang'aniranso pano pa ma Vice President mzigawo za dziko lino, ma Vice President a chipani cha DPP ndi akuluakulu ndithu. Kangata ndi Vice President wachinyamata osati mu DPP mokha komanso mu zipani zina, ndi Vice President amene ali wachinyamata. Chinsapo wagwedera tsopano, Chinsapo salinso mmene analili 1 hour ago. Pabwalo limene pali fumbi. Pali fumbi tsopano. Ndipo Chinsapo kwa fumbi nkale pali fumbi pabwalo limeneli. Kangata kuyandikira ndithu avala blue alepa pamenepo Vice President Alfred Kangata, Vice President wa chipani cha DPP kufika pano pa UNICEF ground ndiyetu pagwedera pano. Pagwedera pano. Ikaso national anthem ya chipani. Onyimboyi? National anthem ya chipani tu imeneyi. Abechaloya olowa pakakhala msonkhano oti akupangitsa ndapita mtalika. Abechaloya ndi imene mayikidwa kuwalandira ndikonanso achisale apa Director of Youth DPP nawo kufika pamalo ano. Brian. Nyimbo ikumveka pansipansiyo apita Abechaloya. Kuvina tu Kangata. Kangata kuvina ndithu kuvina. Ndi amenya yonse tu ya blue Kangata. Amenya blue ndithu alembapo Vice President kwinako ma initials osonyeza Alfred Kangata akutsika galimoto kuti abwere tsopano ku nsanja kuno kuti zonse aziyambe. Iwo akulandiridwa ndi David Kambalame Regional Governor ndi amene akuwalandira kuti afike malo ano. Brian, ndaonanso anzomera ngwira kuchokera mchigawo afikiri ngwafusa mafuso awiri asanakhale pansi amenewo Alfred Kangata kupatsana moni ndi akuluakulu a chipani cha DPP kuimbira wanthu limene lasonkhana pano pa desert ground kufika pano. tiyembekezere zotani pano Kangata? Sakoza mbili nakasitafika tizola mopa zonse. Koma mukuona bwanji limene anthu abwerera? Ndosangala kwambiri mmene anthu akosa mkwiyo wawo. Aitathokoza amenewo kafe Alfred Kangata akuti zonse tiziona pompano. Timbere limodzi awa achoka kunoza awa ndanzanga akamankhula ramanjanja ndanzanga amanjanja sindingaka ane ndanzanga ndanzano kuchokera kumpoto. Ulendo wathu tayenda bwino kwambiri
kunali kofunika bwanji kuti mukhale kuno? Chipani ichi ndi chimodzi, zolinga zathu za anthu akumpoto pakati ku Eastern Region ndi ku South ndi zimodzi. Cholinga chathu nchakuti tilowe mbomamu tithandize Amalawi. Tikulowa mbomamu tithandize Amalawi ochuluka amene akususika padali pano. Tikulowa. Athokoza kwambiri. Ayi chulo akanakhalapo Amalawi akanaona chifukwa kanthawi komwe kamayankhula namu sanali kusanja kuti akuyankhula ndi anthu koma amanjanja ndithu. Amanjanja anzomera nditonjo akamayankhula angakhale nthawi ija kuzuzu anayankhula ndithu kutsogoloko Brian ndikuona pali ndithu former director of youth Dayton Musa nawo afika pano tikuonanso naonanso bali Ben Phiri pano tingwapatsa moni ndithu achulu tingochezako ndi Ben Phiri mutilandire ndinu tikulandireni ndife fuka nde mwachedwa kufika pamalo pano akuluakulu zikukhala bwanji satani kuti msonkhano mpaka wayambe mochedwa chonse? Tipepese ifeyo timakhulupirira kuti munthu azita kupanga zapakhomo pake kaye tikabweretsa mwachangu. They want to be productive imene mukudziwira kunjangu kwavuta ndiye kuti tiabweretse kuno mwachangu sakadya madzulo ndiye timafuna apezeka chakudya cha pakhomo mmene katundu wathuliramu tizibwera bwino. Kodi zimenezi zidali zokonza ndithu kuti msonkhano mpaka noyambe mmatu 5 zokonzakonza kuti akamachoka pano akaphike tikabwera mwachangu anthu sakatha kugulitsa malonda ndiye tinaona ngati kuti zosiyana ndi aja amapereka ma 2000 ife sitipereka. Kuliso ma 2000? Amapereka bwana kuti pano ndiyo pecha kuti upite ku msonkhano upeche kenakake. Ehetu tiyembekezere zotani pano lero? Pano muyembekezere zinthu zingapo. Choyamba sinkhani yongoti awa ngakulu mimba awa ngang'ono mimba, nkhani ndiyo kuti chifukwa chani ife osati iwowo tayandikira tanamizidwa Amalawiwa ndiye oweruza ndiye timati timpasule aweruze bwino kuti kodi oyenera ndani. Amenewo ndi Ben Phiri amene ndi mmodzi mwa akuluakulu. Ife tikhala tikuchoka pano nthawi ina iliyonse. Alfred Kangata afika malo ano. Tisadapereke kwa Master of Ceremonies your last thought for this hour. Msonkhano Brian ndinganero ndi msonkhano wamphamvu kaya umadziwa kuti ndakulira kwa chisapo kuno. Kodi kumudzi kwanu kuno? Ndako kumudzi kwathu anthu ambiri ndimakana kucheza nawo chifukwa ndikwadziwa. Ndi mudzi mwathu muno ndakulira muno ndiye ndikudziwa kwambiri mudzi uno ground ino ndikuidziwanso kwa basi ndiye titha kunena kuti ndi msonkhano wamphamvu ndithu potengera momwe timanenera pandale akamanena kuti ayi kuchigawo chapakati kuchipinda cha kongeresi mwina kuchigawo chakumwera ndiye chipinda cha DPP koma kuona ndi momwe pa msonkhano pano palili brand titha kunena kuti ndi msonkhano ndithu wamphamvu. Ndi msonkhano wamphamvu ngakhale nesi ndimayembekezera kuti pakhala chonchi. Ndi msonkhano wamphamvu anthu abweranso kwambiri kutsogoloko tikuona anoma ndi chisale kumanso regional governor achigawo chino chapakati akambalame timangoti nyama zikuluzikulu. Kodi wandi nyama zikuluzikulu ndi dera lawo ndi nyama zikuluzikulu zako DPP mukanayita naso abwere. Nyama zikuluzikulu zako DPP kuli nyamaso zikuluzikulu. Kodi kwina ntikuti amachitotengera kuno kuti dzina limenelo ku DPP kuli nyamaso zikuluzikulu akatundu wake ndi ani Central Region. Yes. Anthu akubwera motere kutsatira DPP chikuchitika nchani? Inu mumadziwa kuti leadership ndimene anthu amayitsatira. Once imene tidanena kuti aprofesa asapita mthalika ndi amene akuyimira chipani chimenechi basi phokoso lonse lidali kuchipani kumene kuja linatheratu. Phokoso linatheratu? Muona sokupatitanga DPP ndi yamphamvu bwanji pano pa chigawo chapa? Ndiye zimene muoneramu nanga ndizoti muzichilofunsa ine Brian tango yang'ana ni kamera uku kumene anthu akubwerera. Zikupatsani mangolomera otani zimene? Zimenezi ndizo zotipatsa chiyembekezo kuti 2025 tikuona utalika. 2025 ona utalika? Kutalika. Imsapero. Yes. Chabwino tikufuneni msonkhano wabwino. Ingwapatsani moni former director
Sikwenda kwanje pachikoja pakati. Okay. Huu ndi Nsonkhano wa Vice President. Sasa tunaongoza regional governor kwa kidogo hapa. Ona president Kambala. Ndiye Nsonkhano wa regional governor kuona mimi kuona. Ndiye kuni Sima. No amboma kwenda kufanya. Ya wasa kwa fursa. Ndio amboma. Na kazi tunafanya. Omwe wangali? Talwangale. Wangu zimezi mzinga. Ndio ndio kupata. Sasa kuna zati kwa ndio. Ye posa jedo hapa Nsonkhano mene kama ukuyamba manena sokwa chisabu ni mafoto koza brand yo ndakulira kwa chisabu amene amanidziwa ndakulira kunongodera lake solo mweli balo limene lili ndomwe timasoni apo ndi kulidziwa kwambiri ndi mafoto koza kuti omwe palili pabwalopa Merekeni tsopano kunsanjaku kuti tuonere Nsonkhano mene on TV, on radio, and online. This is Times Television. Merekeni tsopano kwa a director of tangu wawevana vice president tangu wawevana ndungu lazimai zikoma kwambiri poyamba landirani ulembu inu vice president onabo Alfred Kangata mchichewe fitimanti mwanadala mmanja mwawo olemekezeka inu bambo Chidilidili David Kambalame mashini regional governor chigawo chino chonse chapakati landirani ulemu oyang'anira achinyamata msanje mpaka na kuchitipa ondabo Norman Chisale landirani ulemu wanu komanso tipereke ulemu kwa inu a director of political affairs onabo Ben Pili mwanadala wachiwiri komanso pano bwana vice president tatengera pamwayi talandira salendo kuchakela kucha kumpoto onabe watata mzomera ngwira landirani ulemu wanu tango imana anthu angono kuti mzomera omondeka mtutu wachi kwa ima chabe nimose komiti imene mabwena ochaka kumpoto yenya tili makora eya komanso pano pali na advisor kunkhani ya chinyamata mnyamata wathu Titan Musa tayimirira kula kuoneni zoma kwambiri panonso talandira lendo yenu chaka uko amene ndi Befa Kolopo amayi wanga muluseliwa museliwa kanyi wanu zikomo koma chifukwa cha nthawi bwana mundilola ndingoyimiritsa NGC yonse koma kuti ndilankhula aliyese payekha zinditengera nthawi ndi anthu 53 tsana kuti ndiwatchula aliyese zikanga ni mundimvere pempho langali NGC yonse amene simdatchulidwe tayimirirani ndithu bwana VP akuoneni zikoma kwambiri komanso tadalitsika tili ma district governor lochuluka tayimirirani pamene muli ma district governor ndi special governor pamene mulili zikoma kwambiri ukuso jenda zikhalako machaya lede wonse tayimirirani a region nthawi yatha maliro tidatera kuti maliro onyamula sitirani kodi sitiphikira apita waye zili pano zachangu bwana mundilole nthawi ino chifukwa cha nthawi napemphe abambo amayibusa salanjira atipatse pemphero atiikize m'manja mwachiuta popeza chiyambi chakuopa Mulungu ndiye kupemphera komanso kugwada pasi mayi nthawi yanu pamene amayi azimaliza amfumu asinyogulubwa chisenga mukonzekere mulandire msonkhano uno m'malo mwa mafumu onse amene abwera pano tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristu tikulemekezani nthawi ya masana chifukwa chifundo chanu chimene mwatiwonetsera pakati pathu
zikomo Yehova fa cha nsonkhano umna ukonza tukashitiko umene watheka mu dzina la Yesu tikulemekezani fa cha weather yabwino pamene baba Yesu kunabwere mvula mwapangisa kuti nsonkhano ukatheke mu dzina la Yesu tikulemekezani ngwa Masalimo 127 verse 1 akamanga nyumba opanda Yehova umanga chabe. Yehova ino mumange nsonkhano umene mu dzina la Yesu ndikupemphera mphamvu yanu ikhale pakati pa atsogoleri athu mu dzina la Yesu Khristu. Mulungu wa Masalimo 21 verse 11 anapangana chiwembu koma sanakhoza kuchichita wina alesa amakoza plani osokotera nsonkhano umene ubaba zisatheke mu dzina la Yesu ndikulengeza mwazi wanu ndikulengeza mwazi wanu kwa akuluakulu athu onse ndi alesa amali pa nsonkhano ku dzina la Yesu Khristu. Inu munakhesa kale mwazi pa mtanda palibe mwazi wa munthu utakhe pano munakhesa mwazi kumenya chipani cha DPP nkhondo mu dzina la Yesu ndupempha chitetezo chanu pa VP athu Alfred Gangata mu dzina Yesu Khristu ngwa Masalimo 16 verse 7 inu amesi maona maonekedwe koma maona mu mtima simunaone baba Yesu kuti Alfred Gangata ndioneka wachichepere koma mnaona zimezi mtima mwake kuti akatha kuthangatira chipani cha DPP kwa vice president chigawo cha pakati mu dzina la Yesu ndupempha mumpase mphamvu zochuluka ndi nzeru zochuluka ndi akuluakulu onse amali kusogolo kwathu mu dzina Yesu Khristu ndinu ngabwino Mulungu wachifundo mzimu apa wina aliyense dzina la Yesu mukadzodze chilichonse chimakankhula akuluakulu athu chikhankhe chozozedwa ndi nzeru zanu mu dzina la Yesu Khristu ndupempha mtendere wanu pamalo pano amen. Zikomo abusa komanso bwana vice president panonso tili ndi mwayitalandira lendo director wa Nyamata uchokera kucha kwa Fort tango yimirirani akuoneni bwana vice president zikomo kwambiri komanso tisana iwale bwana vice president regional governor aulandira wana mashado tango yimirirani mashado nonse sindikuchulani tayimirirani muonekere pompano mashado MP zikomo kwambiri zikomo ndakuonani zikomo kwambiri nthawi ino ndapatse amfumu asinyo group achisenga abwere kuti atipempherere atilankhule malo mafumu onse zikomo mafumu. Choyamba tipereke ulemu mafumu amene alipo mpano komanso katu Alfred Gangata komanso Anoman Chisale tapatse ulemu komanso peke ulemu kwa Ben Pili ndi DPP yonse ife kuno kwa Chisapo takulandirani ndipo muone mene abwerera anthu afuna amve zimene mwatengera ndipo nsonkhano ndi wanu ife mafumu tonse tili pano kuti timve zimene mwatengera zikomo. Chala mama DPP waye tikatolo na nyambukati tingalule Hapika woye Gangara woye vice president woye nthawi ino ndikupempheni na senior district governor walemekezeka kunkhokwe liyani changu DPP oye mwakonzeka mundikalipira
mundikalipira koma mundikalipire muziti chani bokukalipira osati icho koma ichi DBB atolanghani nyamulani makamera jeni chelani makamera DBB abita muno mu Central Region kupatula masintha tikamati ground yalikulu ndiliti amabwera ma president pano ambalephera kuzesa ground liti koma Gangata pangolini wazasisa chani DBB konzekani ichi osati icho eti anyamata no sapa eti makamera mujambule muzijambula chalacho chala mwamba osapanga icho koma ichi mukapanga icho ndesi mundikalipira kwa mukapanga ichi nde munditani chala mwamba chala mwamba chala mwamba apita chala mwamba chala mwamba chala mwamba Gangata chala mwamba chala mwamba chididiliwe chala mwamba chala mwamba chisale chala mwamba UNICEF chala mwamba chisabo ukanakhala wanga Nsonkhano ndeti mati kunkhokwe DBB landani ulemu olemekezeka onabo Gangata landani ulemu wanu landani ulemu a region governor pamozi ndi komiti yonse ya region landani ulemu wanu a region governor amene machokera kumpoto landani ulemu wanu onabo Chisale ulemu wanu sinditalikisa ulemu malinga ndi nthawi bana onabo VP takulandirani kuno kwa Chisabo ndi manja awiri bana kamakamba za chipani tikamaka mphamvu za chipani sitingaduse kuno kwa Chisabo kuno kwa Chisabo kumene kuli anthu okonda chani okonda chipani bana ndifuna ndikupempheni ndingolankhulako pang'ono mundikhululukire apita ndifuna nkhule ndi chipani cha Malawi Congress Party DBB ndifuna ndilankhule ndi chani akumanena kuti boma ndiliti inu munaona boma akusintha amasintha ndi ndani chimasintha ni president DBB ziko la Malawi ndiliti lomweli boma nso ndiliti amene tikufuna kunchosa apa tufuna kunchosa tikufuna kuchosa Chakwera ndi chipani chake cha Malawi Congress Party DBB Chakwera pano atumiza anthu a Congress ndifuna ndikusimikizireni Chakwera tikukuchosani pa mpando apita boma la nyasi kwambiri anthu mangogona ninja inu nthawi yapita mutalika fertilizer timagula ndalama zingati lero tikugula ndalama zingati ndiye pali munthu akuti zina lake Chithola ndi Minister of Finance akumanka agawa njinga za moto akuzitama kuti Lilongwe bwanje usatali olemera usatenga ndalama kulikongoza boma panopo akusowa akumapita ku Dubai ukakongola ndalama kupita ku India ukakongola ndalama iya Chithola kumagula njinga za moto nkwagaila anthu mmalayi muno a Congress ndalama zoyenga dali nazo akunama utama lima fodia bwanje usalikongoza boma
chiboma chawo cha Congress chola chobwenjo osatenga ndalama zonkuchipasa kuti chithandize dziko lino kuti nziko adani apezeke koma kuzitama. Nde ife tikukuwuzani kuti achichola pamodzi ndi boma la Congress tikukuchosani ife ngati DPP. Apita oye! DPP oye! Ife nda kaswiri amene timachokera ku opposition ndi kutakata gemu ndi kulowa somboma mosabera iyayi osati somochita kulanda osati sozowinira ku court iyayi akaswiri akenderani 2025 pa 16 tukuchosani. DPP oye! Ndifuna ndikuchenjezeni amene mmati baba malondera. Mmati baba malondera dzina anu director of youth wa Congress. Mwachenjeza anyamata anu asiye kumandu opyeza mafoni. Ine si mundu opyezedwa yayi. Ine si mundu opyezedwa yayi. Inu mmanduona ngati ni mundu opyezedwa ina? Mmanduona ngati ni mundu opyezedwa ina? Ine mwafusa ndoko achisapo mademo 2011 anatigumulira manyumba awiri. Ndinatawa? Ndinatawa? Zimandi unena zindukunama? Anandiphwanyira magani moto awiri kumene kuno ndinatawa? DPP we! Ife atili ndi anthu achitetezo weni amene tikudali aziko osalina kutiteteza osati kuteteza kopha anthu kuteteza komenya anthu. Inu chisale mmanziwa achisale tabwera napo. Katundu mwamona Katundu amene Abida ziwirani tukuti chaka cha Congress tukuchosa muti azikapanga nyasi zawo zopha anthuzo. Ife siwopha anthu iyayi. Ndakwiya kwambiri. Chala mamba DPP woye! Katundu olankhula luyati wakufa wamvati olemekezeka a Vice President mundilole nthawi ino ndinatenja mata wanu Dayton Musa alowe m'balomo. Dayton Musa nthawi yanu. Chala mwamba apita woye! Atati woye! Gangata woye! Ajisare woye! Chitiritiri woye! Tosefe woye! Olemekezeka a Vice President achikawo chino chapakati ku chipani cha DPP kamwana dara Dr. Alfred Gangata ulemu wanu. Pepani mundilole ndingopereka ulemu kwa anthu awiri a Central Committee. Pamenepo kwinako ndingoyankhula ndipereka ulemu kwa Honorable Chisare a Director of Youth ku chipani cha DPP Nsanje tuchitipa ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa NGC yonse ulemu wanu. Akulu a region, a regional governor, Amayi kunje, NST, ndinonse ma district governor ulemu wanu. Bwana popeza nthawi yatha nsonkhano uno ndi wanu. Koma ndimangofuna ndikupempheni izi zinthu ziwiri. Kwa anthu ena amene mwabwera pano mumabwerera ku nyumba ndi anthu amakufunsani kuti munapita ku nsonkhano wa DPP kodi amati chiyani. DPP way! Ife a DPP pano tabwera ndi utenga watu tikuti inuyo ngati mukufuna fertilizer ipa mtengo komanso kusiya ukona pa filling station votera ndi chipani cha DPP way! Komanso inuyo ngati mukufuna kugula fertilizer
wawa 15,000 kwacha votelani Profesa Peter Mutharika. DPP we koma zonsezo kuti zitheke inuyo ikafika nthawi yombetsa mukadule chavoti, mukangodula chavoti ndikudzavotera Profesa Peter Mutharika, mavotera fetereza ochipa mtengo, mavotera mtendere, ambuye akudalitseni ndi apatseni ayankhulepo. Chalamamba DPP waye ngana ikulunuta kulembetsa, ngana ikulunutani. Honorable Vice President munilole nthawi zinonso ndikudziwitseni kuti pano tapabwera a Regional Secretary a UDF olemekezeka Kachimbwinda. Tangoyimirirani bwana akuoneni pamene muli. Zikomo. Nthawi ino mundilole tsopano ndayimiritse Honorable Clement Stambuli amene yachoka kumaje uko kukotakota. Honorable Stambuli, nthawi yanu. 1 2. DPP oye! DPP oye! Profesa Peter Mutharika oye! Alfred Gangata oye! Choyamba ndipeleke ulemu kwa Vice President hapa ndo Central Region Bambo Gangata, komanso Bambo Chisale a Director of Youth DPP, olemekezeka onse Amayi nda Bambo Mwachidule. Choyamba ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri anthu akuno kwa Chinsapo kuti mwabwera mwaunyinji. Kubwera kwanu kukusonyeza onena kuti mdziko muno zinthu sizikuyenda iyayi. Palibe ndi chimodzi chomwe chikuyenda. Anthu mmene mwabwera pano, uthenga umene mukunena ndionena kuti mukufuna kuti mdziko muno zinthu zitani? Ndikuti mufuna kuti zinthu zitani? Ngati zinthu sizisintha chaka chamawa, ndiye kuti mavuto amene muli nawo akhala akupitirira. Mavuto akusowa kwa mafuta, mavuto anjala, mavuto akukwera kwa fetereza. Yankho lache amene muli nalo ndinu anthu amene mwabwera yapa. Palibe wina akonze dziko lino kuposa inu mwabwera yapa. Chifukwa inu voti yanu ija ndi imene ingapangitse kuti anawa ntchito zipezeke. Apa pali ana ambiri amene ndi masaketi a form 4 yapa. Pali ana ambiri amene ndi madigiri, koma akulephera kupeza ntchito chifukwa choti dziko lino sizikuyenda bwino iya. Ndiye ife tabwera pano kuti tikulongosolereni kuti chongofunika chachikulu kunena kuti inuyo mutsimikize kunena kuti zinthu mdziko muno zitani? Zinthu muno zitani zinthu? Osintha zinthu zondani? Sintha chifukwa chachiyani? Tikayamba mukangomva kuti tiyambe kuyamba kulembetsa, nonse mukadule voti. Voti yanuyo ndiye chida chachikulu. Chifukwa tikakhala ife pano pa Central Region, anthu akakhala ku chigawo chakumwera amaganiza kuti MCP ndi mphamvu pa Central Region, osadziwa kuti ngati pali anthu amene akudandaula, ngati pali anthu amene akulira, ndi anthu akuno kwa Chinsapo. Ngati pali anthu amene ndi mavuto, ndi anthu akuno kwa Chinsapo. Ndiye inu ndi amene musinthe zinthu m'dziko muno zikomo kwambiri. Chalamamba. DPP woye! Alfred Gangata woye! Nthawi ino olemekezeka a Vice President mundilole tsopano ndiyimiritse Honorable Betha Golopo iwowa atilankhule nthawi ino. Olemekezeka nthawi yanu. Chala mwamba
wa vice president ya chigawo cha pakati Honorable Alfred Gangata. Ulemu ndipeleke kwa inu Honorable Norman Chisale. Ulemu ndipeleke kwa inu Honorable Ben Piri. Mwachidule NGC yonse marijoni yonse. Atate ndi Amayi moni yonse mazulu ano. Mwakonzeka inuyo kukachosa Chakwera pampando. Mwatopa kuja kamozi. Apita waye. Olemekezeka Amayi ndi abambo. Wanga sinna kutengera ndi wa utali lero. Mawu amene ndiye nkhule pano muagwire. Amayi ndi abambo nsomba ikayamba kuola imaola kuchani kodi. Ziko la Malawi ngati laola waolesa ndi Chakwera. Amayi ndi abambo ankati namiza kunena kuti anthu azidya katatu tikuja. Inu chaka cha mawa musapotera Chakwera. Amayi ndi abambo chaka cha mawa ndi chaka chimene timuchose Chakwera pati. TBB waye. Olemekezeka Amayi ndi abambo ziko la Malawi ngati lavunda walivundisa ndi Chakwera. Ndi chifukwa chache ngakhale misewu imene ikumangidwa mu Lilongwe achainya cha misewu akumanga okha sanatenge ndrama kupereka ku ziko la Malawi poziwa kunena kuti nsogoleriyo ndiola kuchani kodi. Munthu ngati walephera kuwapasa anthu chokudya katatu, munthu ngati walephera kupanga misewu, Amayi ndi abambo misewu ikupangidwa ija ndi mapulani a Profesa Athapita Mutharika. Chakwera palibe chimene wapanga. Musana mizido ola zikasegula misewu ija siyache. Mapropozo acha amapanga ndi akulu ali apa wandipita Mutharika. DBB waye. Ndiye Amayi ndi abambo tisaiwale pa 16 September 2025 mpampando tikaikepo Profesa Athapita Mutharika. Icholinga chonena kuti mavuto amene takhala tikukumana nawo atani kodi ate. Munthu amene angathetse mavuto athu ndi Profesa Peter. Ndi mawu amene wambuye atidalise tonse ndisathe gagandiwa. Ameni. Zikoma. Bwera. Nangoma bwera. Bwera. Tete. Zikoma kwambiri. Mundilole nthawi ino ndaudzutse ona moli wemba nthawi yanu. Umarundi mmene zilili lero lino mu mzinda wa Lilongwe pamene chipani cha DPP chikuchitisa msonkhano wake ndipo amene ali mlendo wolemekezeka ndi Alfred Gangata, vice president wa chipani chimene.